So, welcome back to Tika. はい、ティカへようこそ。And this is our second Family Sunday in a row. 今週はなんとファミリーサンデー2週連続でした。So, we're going to have a lot of fun 2 weeks in a row. はい、それで2週連続楽しんでいきましょ Are you kids ready to have fun? う。子供たち準備はいいですか？ All right. So, today we continue our series on the book of Philippians. で今週もピリピ人の手紙のシリーズを続けていきたいと思います。And we're still talking about the joy way of life. そして本当に喜びに満ちた人生について話します。And today we're specifically looking at how love connects to the joy way of life. 今日は特に愛がその喜びに満ちた人生にどう関係あるかを見ていきたいと思います。At the beginning of this letter, Paul prays for the Philippians. パウロはこの手紙の最初でピリピの人のために祈っています。Last week we talked about the thanksgiving part of that prayer. そして最初の挨拶のところでパウロが私は神に感謝すると書いていました。And we talked about the benefits of being a Christian. クリスチャンであることの祝福。Paul ends this prayer by asking God to give something to the Philippians. そしてパウロはこの祈りの最後に神様にピリピ人のためにこれを与えてくださいと願いました。And we see this in the part of the prayer that's in verses 9 through 11. 今日は9節と10節を通してそれを見ていきたいと思います。And this is my prayer, that your love may abound more and more in knowledge and depth of insight, so that you may be able to discern what is best, and may be pure and blameless for the day of Christ, filled with the fruit of righteousness that comes through Christ Jesus to the glory and praise of God. はい、日本語で読みいたします。私は祈っています。あなた方の愛が真の知識とあらゆる識別力によっていよいよ豊かになり、あなた方が真に優れたものを見分けることができるようになりますように。またあなた方がキリストの日には純真で非難されるところがなく。The key phrase of this prayer is abound more and more. この祈りの鍵は満ち足りたものになるというところです。But what does Paul want to abound more and more? ここでパウロは何に満ち足りると言っているのでしょうか？ Did you catch it? 皆さんは覚えてますか？たった今読みましたけど。What was it? Did you hear it? Love! そう愛に満ち足りてほしいと願っているんですね。So I want you to use your imagination with me. でここでちょっと皆さんの想像力を働かせてください。I want you to imagine that this bucket of water is love. まずこのバケツの水が愛だと思ってください。Are you kids doing it? Can you imagine this? This is love. 子供たち分かります？これ愛ですよ。See, it says love right there. So Paul is saying to the Philippians, you know, you guys already have some love. はい。でパウロはピリピ人の人たちにあなたたちには愛がいくつか入ってますよね。You know what it means to be loved by God. で神様に愛されるってことも知ってますよね。You have your fellow Christians and you love them. そして本当にクリスチャンの友達や仲間とね愛し合ってますよね。God has helped you to love your families more. あなたの家族をもっと愛するように神様は助けてくれるよね。That's great. You have love. ね、それ本当素晴らしいことです。But what is love? でもそもそも愛って何でしょうか？ Many people have this idea that love is like this warm feeling. ある人は愛とはこの私の心の中にあるこのあったかい感覚ですというかもしれません。Love is when I look at Lindsay and my heart starts to beat fast. ひょっとしたら私の妻リンジーを見るときに心臓がドキドキすることかもしれません。And when I look at Lindsay, my face just gets a big smile. それで本当に顔がねスマイルになりますよね。But you know, Christian love is not really a feeling. でもクリスチャンの愛というのは感情だけのことではないんですね。Have you ever had to make a really difficult decision? 例えば皆さんが人生の中で難しい決断をしないといけない時があるでしょう。Anyone like that? そういうことありましたか？皆さんの人生 Yeah, の a 中 few of で。these kids. What was your difficult decision? 子供もいますね。What did you decide that was so 難しい difficult? 決断でどんなことでしたか？ What was it? 怒った。Oh, cool. What, you were going to decorate?
Angry. I'll ask you later. Okay. Maybe you had to choose, one job or another. 例えば皆さんが仕事を選ぶときとかですね。Maybe you had to choose like one school or another. 例えばどの学校に行くべきか。Or maybe it was one friend or another. ひょっとしたら友達と友達の間で選ばないといけないときあるかもしれません。Or maybe you had to choose between the truth and a lie. ひょっとしたら真実と嘘の間で悩むことがあるかもしれません。How do you make those difficult decisions? 難しい決断をするときにどのように決めたらよいのでしょうか。In these verses, Paul calls these kinds of decisions discerning what is best. でパウロはこういうことに関してこう表現しています。識別力が必要ですと書いてあります。And he says we need an abundance of Christian love to know what is best. そしてこのクリスチャンは愛に満たされている必要があると書いてあります。For Christians, love consists of actions, not just feelings. クリスチャンにとっては愛というのは、感情だけじゃなくて行動が伴うと書いてあります。And the acts of love are apparent every time we choose what is best in a difficult situation. そして何が最も良いものかを判断するときに大切なのはその愛に満たされていることだと書いてあります。But here's the thing. Here's the thing. Okay. The acts of love only come out of people who are filled with love to the point of abundance. はい、愛にあふれた行動というのは愛にあふれている人からしか出てこないのです。Do you think this bucket of love has been filled to the point of abundance? はい、このバケツは愛でもう満たされていると思いますか？ Well, let's see. ちょっと見ていきましょう。David, where are you? Can you come up here? I want to show you some love. じゃあちょっとデイビッドさんに来ていただいて Come on, you can't get away. 愛を見せたいと思 I'm いま going to す。 show you love. あなたに私の愛を見せてあげましょう。You might want to stand in that bucket. そのバケツの中に立ってください。Oh my goodness. Here we go. さあ行きますよ。You ready to show David some love, everyone? Oh no. Hey, what happened? Where is it? Oh. I don't know what happened to all the love in there. There apparently wasn't an abundance. あら、愛が入ってたと思ったけど愛が出てこないですね。There's just not enough love in the bucket. でちょっとこのバケツの中にある愛がちょっと足りないかもしれません。I'll let you go, David. デイビッドさんありがとうございました。What we need is we need to add a little bit more. さあもう少し愛を足す必要があります。There it is. The more love Christians have for God, the more they have it for each other. クリスチャンが神様への愛で満たされるときにその人の人生から愛があふれてきます。And the more acts of love spill out of our lives. そして神様への愛がその人生からあふれ出てきます。And this is Paul's prayer. This is Paul's prayer. これがパウロの祈りでした。He prays that love will so fill the Philippians that its acts will spill out of them. はい、パウロはピリピの人たちが神様の愛で満たされてほしいと、そしてその愛が溢れ出てほしいと願っているんです。And Paul knows as the Philippians act in love, they will be making the best choices. そしてその愛に満たされることによって最高の決断をしてほしいと願っています。Do you want to make the best choices? 皆さんはいい選択をしたいと思いますか？ That's what I like to hear. Well, consider becoming a Christian. そしてクリスチャンになるとそれができるようになります。If you're already a Christian, pray for God's love to fill you to abundance. そして皆さんがすでにクリスチャンであるならば神様の愛で満たされることを祈り願ってください。In the rest of this passage, Paul tells his Philippians friends how he is doing. はい、それで残りのピリピ人への手紙ではパウロがどのようにして彼自身が神様の愛に満たされているかを書いています。As he does this, それをするときに
he talks about 3 acts of love that have spilled out of his own life. で彼は神様に満たされた彼の人生によって3つの行動が現れてきたと書いてあります。And Paul wants the Philippians and us to be like him. そしてパウロはピリピ人も私たちも同じように生きてほしいと願っています。He wants these same acts of love to spill out of each of us. で同じようにその愛の行動が私たちの内側から溢れ出てほしいと願っています。So let's look at them. さあ見ていきましょう。Here's the first one. It's action. まず一つ目の行動は、This action is love speaks. 愛は語るということです。This is in verses 12 through 13. 12節と13節を見ていきます。Now I want you to know, brothers and sisters, that what has happened to me has actually served to advance the gospel. As a result, it has become clear throughout the whole palace guard and to everyone else that I am in chains for Christ. さて兄弟たち、私の身に起こったことがかえって福音を前進させることになったのを知ってもらいたいと思います。私がキリストのゆえに投獄されているということは親衛隊員の全員とその他のすべての人にも明らかになり。Remember, Paul is writing from a prison in Rome. ここで思い起こしていただきたいのは、パウロはローマで投獄されている時にこれを書いたということです。Why is he there? なんでパウロは投獄されたんでしょうか。 He's there for telling people about Jesus. 彼がイエス様のことを人に伝えたからです。So Paul had a choice to make. パウロはここで選択をする必要がありました。If he kept talking about Jesus, it might make things worse for him in prison. はい、もしパウロがこのまま投獄されながらもイエス様のことを伝え続ければ、さらに状況が悪化するかもしれない。But what will he decide? そこでパウロはどう決断したでしょうか。Paul is abundantly full of love. パウロの心の中は神様の愛で溢れていました。And love そ speaks. して彼はその愛によって語るのをやめませんでした。Now, prison sounds bad, right? で牢獄っていうのは、非常に、怖いところですよね。 Now, remember though, Paul is chained to a Roman guard. でも牢獄に投獄されてるだけじゃなくて、彼は看守と鎖でつながれていたと書いてあります。 So, the guard changed every 4 hours. そしてその看守は4時間ごとに交代するそうです。 Now, Yoshi learned last week it's not a lot of fun to be chained to someone, right? So, Paul's attitude was, a new person every 4 hours. That's great. でパウロは言いました。4時間ごとに新しい人にイエス様のことを話せると。Many people just walk away if you start talking to them about Jesus. ひょっとしたらね、イエス様のことを話し始めたらみんな去っていくかもしれません。 But a guard you're chained to, he can't walk away. でも看守は鎖でつながれているので、パウロから離れることはできません。 So it was like this. Every 4 hours, Paul was like, Hi, I'm Paul. Let me tell you about Jesus. なのでパウロは4時間ごとに新しい看守が来るたびに、はい、こんにちは、イエス様のことをあなたに伝えたいんですと話しかけました。 Then after 4 hours, a new guard. Hi, I'm Paul. Let me tell you about Jesus. 4時間後にまた新しい看守が来たら、はい、私はパウロです。イエス様のことをお伝えします。 4 hours later, new guard. Hi, I'm Paul. Let me tell you about Jesus. はい、4時間後、4時間後と続いていきます。 Paul stayed in prison for 2 years like that. パウロはその牢獄で2年間いました。 In 2 years, the guard changed 4,380 times. 2年間だと計算すると、4380回看守が交代したことになります。 And Paul talked to the same guards repeatedly. そしてもう同じようにパウロはイエス様の愛を語り続けたんですね。He spoke love to them repeatedly. イエス様の愛のことをもう本当にパッションを持って伝えました。 Let me show you something about speaking love repeatedly. 愛についてもう何回も語り続けるということについて説明したいと思います。 So I need the 2 biggest, strongest guys here to help me out. Who are the 2 biggest, strongest guys? 2人すごく強い大人の人のボランティアが必要です。 So any guys want to volunteer yourselves? No? Oh, okay. All right, here we go. Eric and Hasborn, the 2 biggest, strongest guys in Tika!
Okay, so Eric, if you could be over there, and Hesborn, you go like right here. Okay, and this is what I'm going to do. Always gets tangled. Gambate. Okay, where's my other thing? I need that. So hold on to this on the ends. Okay. So, yeah, should we take this? So, how many of you think that Pastor Chris can pull these two big, strong guys together? なぜクリス牧師はこの強い2人の男性を呼んだと思いますか？ Is it possible? Okay, well, you guys get in the best, like, strong stance you can get in, so I can't pull you. はい、ちょっと踏ん張ってみてください。And let me give it a try. Okay. お。Okay, I can't do it because, you know, Hesborn and Eric are the biggest, strongest guys. Utika. はい。It seems impossible. まあね、私には一人でこの2人に立ち向かうことは無理ですよね。They're really strong guys. 彼らは本当に強い人たちだと思います。When we speak about Jesus and his love with people, it often seems like this. One more time, please. When we speak to people about Jesus' love, it often seems like this. We can't move them. 私たちがイエス様の愛を人々に伝えるときはこのような状態になります。We speak, but nothing happens. 私たちは語り続けますが何も起きてないように感じるかもしれません。The resistance is just too strong. ね、愛を伝えてもそれが伝わらない。But if we have an abundance of love, we keep speaking love repeatedly. はい、でも私たちが神様への愛に満たされていてその愛を繰り返し伝えると変化が起きます。And that is exactly what Paul did. それがパウロがしていたことです。So let's see if it can change things if we speak love repeatedly instead of just one time. この愛を伝えることを何度も繰り返してどうなるか見ていきたいと思います。Okay, guys, same thing. Get in your strong stance. Don't let me move you. 踏ん張ってみてください。Hey, Yoshi, you want to give it a try? よし君トライしてみますか？ Try. Pull. Can you pull? おー。Even you can do it if we do it repeatedly. 何回も語れば、よし君でも大人を動かすことができます。Thank you, guys. ありがとうございました。When we're full of love, it spills out of us repeatedly. 私たちの心が愛で満たされているとそれが溢れ出てくるんですね。Love comes out of us even in difficult circumstances like prison. パウロがいた牢獄の中にあってもその愛は溢れ出します。But does it really make a difference? それがどのような違いをもたらすでしょうか。At the end of the letter, Paul says this. で、その手紙の最後でパウロはこう書いています。All God's people here send you greetings, especially those who belong to Caesar's household. 生徒たち全員が、そして特にカイザルの家に属する人々がよろしくと言っています。Those who belong to Caesar's household are the guards who were chained to Paul. カイザルに属する人たちというのは、その看守たちのことなんですね。Some of them became Christians. でその看守たちの中でイエス様を信じる人が起こされたということです。Why? Because Christians speak love. なぜならそれはパウロが彼らに神様の愛を何度も語ったからだと思います。Christian love teaches us what, when, and how to speak. そして本当にこの神様がいただく愛は私たちがいつ誰にどのようにして愛を語ったらいいか教えてくれます。If you've ever found yourself not knowing what to say, Christian love can help. あなたのうちにある神様からの愛が、何を話していいかわからない時でも言葉を与えてくれるんですね。Now here's the second action of love. じゃあ2つ目、愛の行動について2つ目を見ていきたいと思います。Love inspires. 2つ目、愛は人を励ますということです。Have a look at verse 14. 14節を見ていきましょう。
And because of my chains, most of the brothers and sisters have become confident in the Lord and dare all the more to proclaim the gospel without fear. また兄弟たちの大多数は私が投獄されたことにより主にあって確信を与えられ、恐れることなくますます大胆に神の言葉を語るようになりました。I want to show you something that is really frightening. ちょっとね、皆さんに驚くべきことをお見せしたいと思います。These wires here have a lot of electricity in them. ここのワイヤーにはすごい電流が流れています。In fact, if you touch them, it would just kill you instantly. で触ったら瞬間的に死んでしまいます。I may or may not have built this by taking a microwave apart. 電子レンジを分解して私が作ったかもしれません。Even though this is dangerous, it's also very beautiful. これは本当に危険なんですけれども、同時にとても美しいものです。So I want you to look at this. 見てください。You're getting off the stage, I see. You want to see it again? Wow. Yoshi does. One more time. Pretty cool, huh? Yeah, stay away from this, by the way. 決して触らないようにしてください。When Paul was in prison in Rome, it was becoming dangerous to be a Christian. パウロがローマの牢獄に投獄されていた時に、イエス様を信じている信仰を表すことは危険を伴うことでした。And some Christians had become afraid to talk to others about Jesus. そしてあるクリスチャンはイエス様のことを人に語るのをやめてしまいました。But Paul's example of talking to all the prison guards inspired them. でもパウロが看守にイエス様のことを伝えているという話は人々を励ましました。They began to take risks. そして人々がリスクを取って語り始めたんです。These Christians began to speak about the gospel even though it was dangerous. 本当に危険な状態であっても彼らはイエス様のことを伝えるのをやめませんでした。This is one of the acts of Christian で love. これがクリスチャンの持っている愛です。Christian love inspires those who see it to act in love even when it's dangerous. ね、この神様への愛に満たされた人がする行動は他の人々をたとえリスクがあったとしても動かすんです。Sometimes love is dangerous, but it's beautiful. 愛というのは、時にはリスクを伴うかもしれませんが、でもそれはとても美しいものです。It's kind of like my thing here. この装置のように。Love, I want to look at one final action of love. そして3つ目の愛による行動は Love forgives. 愛は許すということです。Let's look at verses 15 through 18. 15節から18節を見ていきたいと思います。It is true that some preach Christ out of envy and rivalry, but others out of goodwill. The latter do so out of love, knowing that I am put here for the defense of the gospel. The former preach Christ out of selfish ambition, not sincerely, supposing that they can stir up trouble for me while I am in chains. But what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true, Christ is preached, and because of this, I rejoice. お読みいたします。人々の中には妬みや争いを持ってキリストを述べ伝える人もいますが、善意を持ってする者もいます。一方の人たちは愛を持ってキリストを伝え、私が福音を弁償するために立てられていることを認めていますが、他の人たちは純真な動機からではなく党派心を持ってキリストを述べ伝えており、投獄されている私をさらに苦しめるつもりなのです。するとどういうことになりますか？つまり見せかけであろうとも真実であろうとも、あらゆる仕方でキリストが述べ伝えられているのであって、このことを私は喜んでいます。そうです。今からも喜ぶことでしょう。These verses are a bit mysterious. ここは少しミステリアスな箇所ですね。We're not sure how some people were telling others about Jesus in a way that would hurt Paul. 現代でこのようにパウロを傷つけるためにイエス様を伝えていたという人がいるとはちょっと考えにくいんですけれども、
However, a couple of things are clear. ここで2つのことがはっきり分かります。 These people are Christians, ここに出てくる人たちはみんなクリスチャンです。 and they are preaching the truth about Jesus. そして彼らはイエス様に対しての真実を人々に語っていました。 Because of this, Paul forgives them. なのでパウロは彼らを許しますと言いました。 He doesn't condemn them for their motives. 彼らの動機が間違っていたとしても、でも私は彼らを許します、受け入れますと言いました。 He doesn't defend himself to them or hold a grudge against them. パウロは彼らを攻撃する人たちに対して彼らを恨んだり、彼らを憎んだりはしませんでした。 Forgiveness is difficult. 人を許すというのはとても難しいことです。 It's especially difficult when others treat us unfairly. 誰かが私たちを理不尽に扱うとき、本当に許すのは難しいです。 I want to show you something. ちょっとお見せします。 On this piece of paper, I'm going to write the words, "You hurt me." で私この紙にあなたは私を傷つけたと書きます。 Whoops. Okay, everyone see that? It says, "You hurt me." ここにね、あなたは私を傷つけたと書きましたよ。 This paper is going to represent the wrongs that people have done to us. でこの紙が人が私にした間違った行いを表しています。 There we go. Now, this is going to represent the power of Christian love. この装置がクリスチャンが持っている愛を表していると思ってください。 So, when our hurts come in contact with love, what do you think is going to happen, kids? この人からの傷つけられたことが愛に近づくとどうなると思いますか？ Okay, well, let's see if Christian love has the power to get rid of our hurts. キリスト And にある愛があるとどうなるか見ていきましょ here we go. Turns out it does. う。それも燃えてなくなってしまうんです。 When our wrongs meet Christian love, forgiveness happens. 人々に傷つけられた思いもこのイエス様にある愛に触れると消えてなくなるんですね。 And they disappear. そしてもう戻ってきません。 Love forgives. 愛は許します。 Notice that most people don't feel like forgiving. おそらくほとんどの人は人を許したいという気持ちにはならないと思います。 But Christian love is not a feeling. でも先ほど申し上げた通り、キリストにある愛というのは感情ではないのです。 Christian love is actions. キリストにある愛というのは行動です。 And the acts of love require that God fill us up with His love. でもその愛の行動を表すためには私たち自身が神様の愛で満たされていないとできないのです。 We can't get this love by ourselves. この愛は自分の力で絞り出すことはできません。 We can't do the acts of love by ourselves. 私たちの中にはそのような愛はないんです。 We can only ask Jesus to fill us with an abundance of His love. でも神様の愛で私たちが満たされればそれができるようになるんですね。 In the end, we see that Paul's acts of love lead to the joy way of life. そしてパオロの中にある神様への愛があふれた時にこの喜びに満たされた人生を生きることができたんです。 And he declares, I rejoice. パウロは言いました。私は喜びます。 Maybe you're here today and you want the kind of love that speaks, inspires, and forgives. ひょっとしたらこの中に皆さんも私もそのような愛が欲しいと人々に語り人々を励まし人々を許す愛が欲しい。 Maybe you're making some hard decisions and you're desperate to know what to do. ひょっとしたら皆さんが難しい決断をしないといけなくてどうしたら一番いい決断をできるかを知りたいと思っているかもしれません。 How can you know? Well, I'll tell you. どうしたらいいのでしょうか。 You just need to become a Christian and you'll be filled with the love that will help you to act. それはイエス・キリストを心に迎え入れてその神の愛で満たされるとそれができるようになります。 If you're interested, just let us know. もし皆さん興味ある方は私たちに話してください。
But even we who have been Christians for a long time need the love of God more and more in our lives. はい、でまたクリスチャンになって長い期間経っている方でも私たちは常に神様の愛を必要としています。We need enough love to flow out of us into action. 私たちの中に神様の愛があふれて行動に現れるほどあふれ出す必要があります。As we worship, I encourage you to ask God to fill you with that kind of love. この礼拝の中で神様にそのように私を愛で満たしてくださいと願ってください。Ask Him to give you enough love to affect the way you act. 神様に満たされて私の行動が変わりますように。